Ke a le dumedisa mo lebitsong la Morena wa rena Jesu Kriste. Amen. A re rapeleng. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o halalelang. Morena le Modimo tate o matla ka moka, ke a o leboga. Ke leboga tše tšohle tšeo re direlang ka mehla le matšatši ohle. Ga tše tšohle tšeo re direlang ka mehla le matšatši ohle. Ke leboga lerato, ke leboga tšhireletšo, ke leboga paballo. E ba le rena ka moka mese ya go loka, e ba le bana ba hao ba bohle khutlong tse nne tsa lefase. Ke rapella le bana ba hao ba lwalang, ba bang ba lwala ba le dipetlele, ba bang ba lwala ba haeng. Emisa letsoho la hao le le mosa, letsoho la hao le le mohau, letsoho la hao le le yang ka toko, le hauge le bana ba hao. Ke rapella ba ba leng ditoronkong, ke rapella bana ba hao ba bohle mabakeng ka ho fapafapana ha ona. O tseba tjohle, o tseba dikgopelo tša bana ba hao ka moka. Emisa letsoho la hao le le mosa le le mohau, o gelehle. Re thushe Morena wa ka re sentse re o tsena mo lentsweng la bophelo. Lokisha dipelo tša rena mese ya go loka, thibulla ditsebe tša rena. Re thushe lentswe la hao le hwetše sekgoba mo maphelong a rena, mo dipelong tša rena. Le re tlhahle ka nako tšohle. Kgaogelo hao e be le rena ka o sa felego, e be le rena ka o sa felego. Ka Jesu Kriste Morena le mophološi wa rena. Amen. A re tsene mo palong ya lentswe la lehono. Palo ya rena re hwetša mo pukung ya Mateo 3:12. Nna le lena re tlo lebella number 10. Sehloho sa ditaba se re tsa Johane Mokolobetši. Yona e balaga ka tsela ye, verse 10. Le gona selepe šetše se beilwe medung ya dihlare. Mme sehlare sefe le se sa enyego dienywa tše di botse, se tlo rengwa sa lahlelwa mollong. Amen. Re mo bekeng ya bobedi ya Advente. Seema sa rena sa beke re se hwetša mo pukung ya Luke 1:68. Sona se balaga ka tselaye. Zakaria a porofeta a re, a go ratwe Morena Modimo wa Israele, gobane o tlile a hlola setšhaba sa gagwe, a se direla topololo. Amen. Kgaogelo ya Morena wa rena Jesu Kriste, lerato la Modimo, le go kopana ga Moya Mokgethwa, a di be le rena ka moka. Amen. Tšatšing la lehono, re ithuta ka tsa Johane Mokolobetši. Johane Mokolobetši o ne a le ko lešokeng la Juda. A hwelela, a re batho ba sokolo mmušo wa Modimo o batametše. Mo temaneng ya lesome gona o re, selepe se šetše se beilwe. Sehlare sefe le sefe se sa enyeng dienywa tše di botse, se tlo rengwa, sa lahlela mollong. Nna le wena re enywa dienywa tse bjang. Go thwe selepe se beilwe. Nna le wena ditiro tša rena di bjang, di kgahla Modimo na. Tseba gore ge o sa tshwara tsela go ya ka mo a re rutago ka gona, gore a re boditšego ka gona, re tsebe gore selepe se tlo rema. Tseba gore ngwana wa Modimo, ge sentsane o na le lehloyo mo pelong ya hao, ge o sentse o na le mona, ge o sentse o na le megabaru, o phela o tshwere dikhupi, o phela o bolela maaka, o seba, tseba gore selepe se beilwe. Selepe se beetswe o molomong a sa ireng tse di botse. Go no tshwana le ka mokgwa ba reng sehlare se sengwe le se sengwe se sa enyeng dienywa tše di botse, se sa lahlelwa mollong. Le nna le wena re sentse re imelwa ke lehloyo, re imelwa ke tše dimpe tse re di rweleng, re tsebe gore re tlo tšua. Modimo ga a rate re sepela ka mokgwa, ga a rate re phela re na le lehloyo mo dipelong tša rena. Mo Psalm 4:4 e re, telang le le se go senya, bolelang le pelo tša lena le le dilaong, le homole. Bana ba Modimo, a re apare Morena wa rena Jesu Kriste, a re itshwareleng ka Modimo wa rena gobane o a tshepagala. Modimo o a re rata ka dinako tse tsohle. Johane Mokolobetši o re sokologang.
Mopesalome yena o re thothomelang le le se go senya a nna le wena a re latlhe ditsela tsa rena tse mpe re tlogele tsotlhe tse di sa lokang tse re ne re di dirang nna le wena re apara morena wa rena Jesu Kriste re ba le lerato re phela re thabile re apare go se fele pelo re be batho ba bonolo batho ba ba tshepagalang batho ba maitshwaro a mabotse re ba ba ikokobetsang re tshwarelane re utlwelane botlhoko re rwadishane mabothateng a re beng le lerato a re tshwareleng ka morena Jesu wa tshepagala ka nako tse tsotlhe a re buleng dipelo tsa rena Johane Mokolobetsi o re morena Jesu o kolobetsa ka moya mokgethwa o kolobetsa le ka mollo a re amogeleng kolobetso e ya morena wa rena Jesu Kriste morena Jesu o tlo re lwela malwetseng morena Jesu o tlo re lwela go tsotlhe tse dimpe mathateng ka moka a re tlhakanang le ona mo lefatsheng morena Jesu wa tshepagala ke morena o rena ka nako tse tsotlhe ke kgoši ke mmabaledi ke monamoledi o utlwelana botlhoko so nna le wena a re tshwareleng ka yena a re obetseng mo pele ga hae a re latlheng tse tsotlhe tse mpe tse ne re di rweleng a re selepe se he se rema se se ka tlo rema rona o ka re morena Modimo wa rena a ka re emisetsa letsoa la hae le le mosa le le mohau a re phemela go tsotlhe tse dimpe a ba le rena a re tiša go fitlhela bofelong bja rena ka Kriste morena le mophološi wa rena